Eis-Prezidente Indonézia Megawati sei vizita Timor-Leste iha fulan Jullu ne'e, no husi vizita ne'e sei haforsa liután relasaun entre rai rua. Iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato, kuarta ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta informa, eis-Prezidente Repúblika Indonézia Megawati Soekarnoputri sei vizita Timor-Leste iha fulan Jullu tinan ne'e. Ekipa avansadu eis-Prezidente Megawati hasoru malu ona ho Prezidente Repúblika ho nia ekipa sira, inklui governu, hodi ko'alia kona-ba ajenda no programa sira durante vizita Megawati nian iha Timor-Leste. Ramos Horta afirma, Megawati Soekarnoputri iha forsa polítika iha Indonézia, nune'e nia vizita ne'e importante hodi haforsa no hametin liután relasaun entre Timor-Leste no Indonézia. I maun haree, eis-prezidente Ibu Megawati Soekarnoputri atu mai, fulan Jullu ne'e. Ekipa avansada ha'u hanoin to'o tiha ona ne'e, aban ha'u hasoru sira, ekipa boot ida, para organiza, prepara didi'ak programa vizita Ibu Megawati. Tanba hatene, ne'e hanesan omenajen ba nia, tanba nu'udar prezidente Indonézia, nia mai partisipa iha restaurasaun independénsia. I tinan sira-nia laran ne'e, ha'u sempre enkontru ho señora Megawati Soekarnoputri, kolabora, i nia kontinua maka forsa boot iha Indonézia, iha parlamentu, nia partidu maka boot, nia oan-feto maka prezidente parlamentu. Entaun konvida nia mai, nia simu, tantu sei eventu ida importante para hametin tama fatin relasaun Indonézia, ke relasaun di'ak. Ne'e sei iha barak, klaru, asuntu barak, maibé ne'e mós liuliu ho governu ne'e, Megawati Soekarnoputri la'ós governu. Nia prezidente partidu ne'ebé podér boot liu iha Indonézia. I maibé bele ko'alia ho nia tanba nia líder nasionál ida. I bele haree saida maka bele avansa tan ho relasaun ho Indonézia. Mas ajenda seidauk iha. I ne'e ha'u husik ba liuliu ba Primeiru-Ministru para haree saida maka bele avansa ho partidu PDI. Sira sei enkontru ho partidu sira seluk. Portantu, la'ós de'it ho CNRT, la'ós de'it ho governu, maibé hasoru malu mós ho partidu sira seluk. Se sira hakarak, à vontade. Ho Fretilin, ho PD, halo parte do governu, simu hamutuk, i ho PLP, KHUNTO, se sira iha tempu, hakarak, ne'e ajenda, prezidénsia fasilita. Megawati Soekarnoputri nu'udar feto primeiru iha Indonézia ne'ebé hetan konfiansa husi povu hodi sai prezidente Indonézia nian husi períodu tinan 2001 to'o 2004. Megawati hetan promosaun ba prezidente Indonézia hafoin prezidente Abdul Rahman Wahid hetan demisaun husi MPR ka Asembleia Konsultiva Popular da Indonézia. Agostinho da Costa, Marcos Xavier, GMN.